Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn sĕ mơ̆ kơ tơlơi mơi hmâo mă mơ̆ng hrơi tơm brơi kơ mơi mơđung hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi rŭng lŏn ala anih lŏn čar tơpơngư. Hmâo tlâo bit hmâo kơ tơlơi rơyuh lŏn ala, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Anŭn anai brơi abih bang ană ƀôn sang ta ih rŭng răng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ƀing đaŏ ñu hmâo tơlơi rŭng răng yua dah pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Tơ lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, khua dih ngă blah khua dih, čar dih blah čar dih. Tơlơi anŭn ñu či truh yơh. Anŭn jing hrơi anai lăng lăp 11 mông 3 mơnit hmâo kơ tơlơi rơyuh lŏn ala, Yuan pia động đất, ba trận động đất. Ƀơi anih liên tiếp, ƀơi anih Kon Tum, Kon Plông. Anŭn kơ mơi kiăng yơh dlê biă, tơlơi yơh dlê, tơlơi mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m pă ih ƀuh thŭn 2024 hmâo dua blư̆ tơlơi truh ƀơi lŏn ala Việt Nam. Mơ̆ng anŭn lĕ hmâo apui kơtir ƀơ̆ng hluh lŏn ala. Ƀơi anŭn ƀơi xã Bông Ngông, huyện Bông Ngông, kơ tơlơi apui kơtir ƀơ̆ng. Anŭn ană ƀôn sang hơnai anŭn hoang mang pơmă kơ tơlơi ƀơ̆ng lŏn ala hiư̆m pă kơ tơlơi truh. Yua hiư̆m ƀơi lŏn ala tơ ñu hmâo apui ƀơ̆ng, apui ƀơ̆ng lŏn tơ anŭn. Laih dơ̆ng hơnai lĕ djăp tring tăm yơh kơ anih mơ̆ng Kon Tum truh pơ anih kring Dak Lak. Hmâo tơlơi ruh lŏn ala hmâo tlâo bit rŭng. Đa sơdang lŏn đa tlưh sang đa. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơ mơi brơi ih sem lăng biă tơlơi video ră anai. Khu vực huyện Kon Plông thuộc tỉnh Kon Tum và các khu vực lân cận đã có một buổi sáng thót tim khi tại đây liên tiếp xảy ra ba trận động đất trong sáng 28 tháng 7 năm 2024. Trong sáng cùng ngày, Viện Vật lý Địa cầu cũng phát đi liên tiếp các thông báo động đất ở Kon Tum. Ba trận động đất có độ lớn lần lượt 3,4, 3,3 và 4,1 độ Richter đã xảy ra tại khu vực huyện Kon Plông, tỉnh Kon Tum. Yua anŭn huyện Kon Plông, tỉnh Kon Tum hmâo tlâo blư̆ kơ tơlơi rơyuh lŏn ala hăng tơlơi rŭng răng kơ mơnuih ană ƀôn sang. Đa sang kơ phrâo ngă đôč, ka ƀu hmâo dŏ hmâo thŭn tơm blan đôč laih. Hơnai sơdang laih sang kơ anai, đa tlưh. Anŭn ka ƀu thâo ôh tơlơi truh ƀơi lŏn čar kơnuk kơna kơ sang Việt Nam kiăng kri ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ih ƀuh laih ñu dŏ hăng anai lĕ. Ia lip, ia hlơr. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi truh kơ ană čar kơmar ta anai hiư̆m ƀơi. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆ kơ mơi tlâo dŏ dlăng ră anai ană ƀôn sang ta lĕ dŏ rŭng răng hăng Yuan lĕ Yuan ñu ngă mơneč lu pơmă. Ñu nao čroh hơnoh ta hiư̆m pă. Čroh anet čroh prŏng ñu pư̆ ih abih bang. Ia pơƀut anŭn anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă angin kơ ƀu kơthel. Laih dơ̆ng ƀu hmâo kyâo pơgang. Laih dơ̆ng ia hơjan mơ̆ng ngŏ ƀu hmâo ia hroh. Mơ̆ng anŭn ñu pơčah. Tơ anŭn ñu pư̆ Yuan pia đập anŭn. Đập thủy lợi ñu lĕ anŭn. Mơ̆ng anŭn hma pơdai lŏn ala ană ƀôn sang či rai yơh. Laih pơ kơrgŭ atur dih kơ̆t ñu ngă. Kơrgŭ atur dih ñu mă kuang. Ñu yua bô xít Tây Nguyên kuang pơgŭ dih. Ñu ƀor abih bang. Dram gơnam pơsơi pơgŭ dih mă abih. Ñŭt ñu hơnai ƀơi anih tỉnh Lâm Đồng. Ñu ƀor abih bang lŏn. Laih tơpă năng tơ ñu sĭ kơ Trung Quốc pơkŏn lŏn ala hăng dlông ñu mă pơtâo. Mă kyâo, pư̆ čroh hơnoh, pơgŭ ñu mă ƀor mă mơsơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ta ƀuh laih, lŏn ala hơnai lu tơlơi truh. Tui hơnai lĕ ƀơi anih huyện Bông Ngông anŭn lĕ, tui ta ƀuh. Lŏn apui ƀơ̆ng lŏn hiư̆m pă, ka ƀu kơnuk kơna hmâo đang đĭ ôh. Ƀu hmâo kiểm chứng kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč hlâo. Yua hơget ñu ƀu khĭn pơdah đĭ. Anŭn tơlơi rơyuh lŏn ala anai lĕ ñu pơdah đĭ, hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn thông tin hmâo ñu dưi pơdah, hmâo ñu dưi pơdah ôh, samơ̆ ană ƀôn sang mơi ƀuh abih laih. Tơlơi anŭn yơh, kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi anai hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam, ñu či truh. Pơmĭn lĕ hăk mơak yơh. Ih ƀuh laih kơ anih kring miền Bắc. Hmâo kơ tơlơi djai mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi ia kor sang anŏ wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam tañ ƀar abih bang. Ƀu hmâo tơlơi mơ̆ng pă ih mă anŭn, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna yơh. Prai lŏn ala, prai čư̆ čan. Ih ƀuh hă? Čŭk dlai tlô. Jing ia hơjan ƀu hmâo anŏ dŏ ôh. Ñu pư̆ čroh hơnoh čroh anet, anet lĕ ñu pư̆ brơi kơ prŏng, čroh prŏng ñu pư̆ brơi kơ prŏng hloh. Anŭn ia anŏ rĭm thŭn hơjan rai lu hiư̆m pă, pơčah yơh. Pơčah tơ ñu nao. Ană ƀôn sang tăm yơh. Anŭn mơ̆ pă, mơi mơdah pơ ih ƀuh mơguah, tơlơi anai lĕ, tơlơi rơyuh lŏn ala. Tăm brơi biă mă mơi mơdah, sa tăm brơi mơi hmâo mông, sa mơi, kơ tơlơi kiểm chứng, tơlơi arăng mơdah anai, mơi tơña djăp tring mơ̆, djăp plơi rơbă rơwe, kơ tơlơi anih tring Kon Tum. Ƀu djơ̆ truh sa anih tring Kon Tum ôh, lu anih mơkăn dơ̆ng truh anih tring Dak Lak, Krông Pa. Tơlơi truh ñu rơyuh, Yuan pia động đất. Tơlơi rŭng răng anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ tui ta ƀuh anai ñu lĕ ană khu vực ñu hmâo đánh dấu hơnai lĕ hmâo truh ƀơi anih Campuchia, Lào, Thái Lan. Hmâo sem tơlơi anŭn ƀu truh ôh, pơ čar arăng, kơnơ̆ng truh lŏn čar Việt Nam yơh ta ƀuh. Anŭn ƀă, anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi video anai dơ̆ng, hăng tơlơi rơyuh lŏn ala. Tum, gây rung lắc, nhiều người dân ở gần khu vực tâm chấn cũng cảm nhận rõ. Anai, rơyuh lŏn ƀơi yơh. Cụ thể, trận động đất thứ nhất xảy ra vào lúc 3 giờ 12 phút 14 giây ngày 28 tháng 7, có độ lớn 3,4 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 ki-lô-mét, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 0. Trận động đất thứ hai xảy ra vào lúc 8 giờ 35 phút 29 giây ngày 28 tháng 7, có độ lớn 3,3 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 ki-lô-mét, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 0. Trận thứ ba xảy ra vào lúc 11 giờ 17 phút 46 giây ngày 28 tháng 7, có độ lớn 4,1 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,3 ki-lô-mét, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 0. Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi những trận động đất này. Nằm ngay giữa đất Mơsĕ anŭn mơ̆ ih ƀuh laih kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala čar kơmar mĕt wa. Anŭn tơbiă mơ̆ng ană mơnuih ngă. Yua anŭn ană mơnuih ta Ơi Adai hmâo brơi laih kơ tơlơi tum klum, kyâo pơtâo, tơlŏ pơtâo, kyâo, tơlŏ pơtâo, čroh hnoh kơ hmâo tơm tiap laih. Samơ̆ ană mơnuih ta ta lĕ, kiaŏ tơlơi hưp ham, kiăng ñu prai lŏn ala tơpơngư ta hiư̆m pă. Pă gŭ dih ñu ƀor măng, laih ñu mă pơtâo pơ gŭ dih, laih hăng dlông pơtâo dih, mă arăng pư̆ čroh hnoh hiư̆m pă, ñu mă. Laih ta kyâo ñu mă mơ̆n. Čroh anet, čroh prŏng ñu pư̆, abih bang. Tơlơi anŭn mơ̆ pă. Anŭn tơlơi tum klum kơ ană ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip tơlơi truh. Ră anai, djăp anih, djăp kwar yơh, kơ tơlơi rŭng lŏn ala. Tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, ia lip. Gah anih kring miền Bắc, ia lip, laih tơkor abih sang anŏ ană plơi ƀôn sang. Bơ anih gah lŏn čar tơpơngư, hmâo lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Tơlơi lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ rŭng răng kơjăp biă mă, tơlơi huĭ, tơlơi truh kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp ƀu thâo krăn ôh. Anŭn mơ̆ pă. Tui kơnuk kơna hiư̆m pă, ñu nao kiểm chứng mơ̆, ƀôdah ñu nao pơdah mơ̆, kơnơ̆ng ñu nao lăng mă, Yuan pia qua loa. Ñu lĕ vì thiên nhiên đôč ñu lĕ. Yua mơ̆ng adai rơngit. Samơ̆ tơlơi adai rơngit mơ̆ pơ̆k biă, tơbiă mơ̆ng ƀing ñu prai lŏn ala. Tơbiă mơ̆ng ñu mă tơlŏ pơtâo, tơbiă mơ̆ng ñu pư̆ čroh hnoh, čroh anet, čroh prŏng mĕt wa. Anŭn yơh, kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ, ană čar kơmar ta ih sem lăng, ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi truh ră anai. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang lĕ, ta pô ngă kơ ta pô. Prai ta pô. Yuan ih ƀuh laih Yuan, ñu nao ƀu djơ̆ ñu thâo kiă kriê lŏn ala, ñu lĕ gơ̆ hmâo mơnuih kiểm lâm, mơnuih bảo vệ rừng, ƀu djơ̆ ôh. Mơnuih lĕ ñu ngă bảo vệ tơ ñu pô. Pơ kiểm lâm mơ̆ kyâo brơi ñu mă mơ̆. Pơ kiểm lâm mơ̆ dŏ ia čroh hnoh pư̆ anŭn lĕ. Pư̆ abih bang mơ̆. Hơnai ră mơ̆ anih lŏn čar tơpơngư hơnai lĕ ñu pia anŭn điện năng lượng mặt trời. Ih ƀuh laih tui Ksor Hơbơ Khăp, tơlơi mơdah pơdai ruă rơwe ƀơi anih Hội đồng Cộng sản Việt Nam, tơlơi mơ̆ng đại biểu Quốc hội. Tơ ñu ƀu thâo lĕ klĕ ôh. Ñu lĕ pla cao su anai lĕ rừng già mơ̆ ñu lĕ. Či kơ thâo djơ̆ rừng già, rừng già lĕ rừng già kơ yơh. Cao su anŭn pla trơi kơi trồng trọt, trơi kơi ñu yua quanh năm anŭn, thu hoạch anŭn ñu hmâo djơ̆ arăng yap rừng già anŭn. Pơkơi lâu năm anŭn kah arăng yap rừng già anai yơh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng lợi dụng ñu lĕ mă kyâo cao su anai yơh. Kơi lâu năm ñu lĕ rừng già tơ ñu. Ih ƀuh. Ƀôdah rừng già tui hă, Hơbơ Khăp lĕ anai čim ƀu dưi hơdip lĕ djruah. Ƀing tơkuih trŏ kăn dưi hơdip mơ̆, mơ̆ng khu vực hiư̆m pă rừng già lĕ. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh. Ñu hil pơmă pô hlơi thâo hluh ră anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yet leh, bơni abih bang ayŏng ƀôn sang ih mơ̆ sem lăng ruă rơwe. Mơ̆ mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah ruă rơwe kơ grăp hrơi mông tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, jing hrơi tơm brơi. Mơ̆ng 11 mông. Tơlơi rŭng lŏn ala hmâo tlâo kơtrĕ tlâo blư̆, hmâo rơyuh. Anŭn ană ƀôn sang tơña kơ mơi đa pơčah sang, đa tlưh sang, lĕ đa dơ̆ng kơ anih miền Bắc tơ hmâo lĕ ia kor lip, hmâo ngă mơnuih, laih dơ̆ng wơ̆t răm gơnam ƀơi Sang anŏ gơ̆ lĕ wơ̆t mơnuih djai hmâo mơ̆n. Anŭn tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tar ƀar anih ñu tơlơi truh phara phara. Gah miền Bắc ia lip, ƀơi gah lŏn čar ta pô, anŏ ta pô lĕ ñu hmâo lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Anŭn ană ƀôn sang rŭng pơmă ră anai. Anŭn ih sem lăng dơ̆ng tơlơi mơ̆ng đung mơ̆ng anai pơ anăp. Krăp rơmông ih ƀôn sang khăp ih. Jrai New Free, bơni ta ƀăn ih ƀă plơi.